Buenas tardes. Contamos contigo para este artículo. Bien, hoy estamos fuera de lugar. Pero es que la semana grande no sería grande si faltase el martes de la poesía, por eso se ha trasladado del cuarto martes del mes, que es el martes oficial, al tercero, para que la semana grande sea grande de verdad. En cuanto a la semana grande, que empezamos el pasado sábado con una representación de teatro en este lugar, el domingo tuvimos en la Quinta Asturias la proclamación de la Xana y las Xaninas. Ella puede ser xanina, pero lo que pasa es que, claro, no es asturiana, ¿verdad? Isabel. No es asturiana, ¿verdad? Claro. No. Leonesa. Leonesa. Porque sería una xanina preciosa. Bien. El lunes, ayer aquí, se van a secar a Leonesa. fue el Día de la Música, el lunes musical del Día de la Música. El martes, hoy, estamos nosotros, y de aquí no hay quien nos eche, hasta que nos cansemos. Mañana estamos en día sábado. El jueves es el Día del Socio, donde se entregarán los escudos a los socios que tengan 25 años de socio, valga la redundancia. El Pelayo, que es una estatuilla, a los que tengan 50. Porque tenemos socios con 50. Tenemos socios con 50 años. Además, uno de los socios que tiene 50 años, le ves y parece que tiene 50 años. Pero tiene que tener más. Tiene que tener más. Pero se conserva muy bien. Y luego el sábado es el día del niño en la Quinta, y el domingo clausuramos con el Día del Bollo, también en la Quinta. Una gran romería, que le guste bailar, que vaya, porque vamos a bailar toda la tarde hasta que ya las fuerzas no nos den para más. Entonces, bueno, con esto clausuramos la temporada, ¿verdad? Sí. Lamentablemente, yo no os voy a poder ver hasta octubre. ¿Verdad que es octubre cuando recomenzamos? Así que bueno, que lo paséis bien en las vacaciones, allí donde vayáis, que vengáis muy morenos, muy morenas, muy guapos, muy guapas. Bueno, las mujeres estáis guapas y morenos, ¿sabes? Pero los hombres sí, un poco más negros estamos más Pero guapos. favorece más. ¿Eh? Y nada, pues vamos a comenzar porque luego esto se alarga demasiado, así que le cedo los micrófonos a la que manda, a Soledad, que es la que manda aquí, para que dirija esto como ella sabe hacerlo. Así que sin más, Soledad, tienes la palabra. Muy bien. Pues, queridos amigos, bienvenidos al Martes de la Poesía, como ha dicho Andrés. Una semana la hemos adelantado porque estamos en la Semana Grande del Centro. Y además nos invitan después al vino, a la sidra y a algunas cositas. Pues gracias a todos por venir y a los que seguirán viniendo, porque hoy sé que va a estar muy lleno esto por todas las personas que me han dicho que venían, pero que se retrasan. Bueno, pues parece que fue ayer, que empezamos en octubre, el martes de la poesía después del COVID, después de estar ausentes todo el tiempo, haciéndolo por vídeo, por internet, y ya estamos clausurando el martes de la poesía. Ya se nos ha pasado el ciclo poético, los 9 meses, creo que son, ¿no? Que se pasa volando el tiempo, hay que ver, es imparable. Y pues aquí estamos, celebrando la clausura de este día. Y como el mes pasado dije, siempre hago una reseña, pero para quienes no lo leen en Facebook, que son muchos también, voy a leerla para
sepáis. Y yo digo, reflexiono y pienso que escuchar a tantos amigos decir y publicar en Facebook que el martes de la poesía del Centro Asturiano es la mejor y más variada tertulia poética de Madrid, porque solo lo están diciendo muchos. Y conozco muchos e importantes eventos similares, incluso con más relieve en el panorama madrileño, con mucho más relieve. Pero me llena de íntima satisfacción escucharlo y leerlo en redes sociales, aunque yo sé que el comentario es fruto del afecto, pero sé también que tienen sus razones para hacer tal afirmación quienes lo dicen. Mentalmente lo percibo como un vaso rebosante y desbordado de sensaciones placenteras, de amistad y compañerismo artístico y literario. Una compensación al trabajo y al tiempo empleado en invitaciones a través de diversos medios, para después enviar foto y vídeo a todos los participantes en tribuna abierta. Fotos y vídeos que nos mandáis muchos de vosotros, como Serafín, que ahora mismo está haciendo, como Ángeles, Carmen y muchos más. Antonia también. Nos gusta tener el recuerdo de nuestra actividad ante un micrófono, y yo cumplo con el íntimo deseo de verse en el escenario, todos actuando, y finalmente compartir la foto en el amplio grupo que se queda hasta finalizar el acto. En el mes de mayo, y como sorpresa especial, pudimos admirar y aplaudir a una joven bailarina que cautivó al público con su especial forma de interpretar. Los que os quedasteis hasta el final pudisteis aplaudirla. Al público con su especial forma de interpretar la danza del vientre, Gemma. El 21 de junio, hoy, nos hará otra magnífica representación de su increíble genialidad artística. Gracias a todos por venir cada cuarto martes de mes para expresar vuestra inquietud y experiencia poética, artística y musical. Muchísimas gracias. Vamos a comenzar. Pues quien quiera salir tiene el micrófono aquí esperando. A ver, quien quiera romper el hielo. La guapa. La niña, la primera, no. Hoy tenemos una sorpresa también, muy bonita. Es un poco tímido, pero bueno. Muy bien, José María. ¿Alguna categoría tiene que dar lugar? Puedes decirte una larga, por ser el primero. No es la peor, la más larga, pero no es. Es un tanto triste porque es un homenaje a la guerra que estamos sufriendo en Europa. Cuando nadie se podía imaginar que a estas alturas de la historia en Europa había lo que estamos viendo. La poesía se titula A Belchite. Belchite es un pueblo de Zaragoza que el que no lo conozca vale la pena ir a verlo. No lo que es el pueblo actual, sino las ruinas que quedaron después de la guerra civil. Belchite fue un pueblo tomado sistemáticamente y reiteradamente por los nacionales y por los republicanos, por los dos. Yo el día que fui allí la primera vez, me llegó un amigo y me dijo, es curioso, pues María, no cantan, no oyes cantar a los pájaros. Y es verdad, una cosa tremenda. Probablemente, si tuviera que decir cuál fue la impresión más grande que yo he tenido en mi vida, fuera la de la visita de Belchite. Pues en homenaje no a la guerra, sino a los ucranianos, a los pobrecillos, voy a leer este poema. Tiene un preámbulo que dice: terrible estampa del odio y de la guerra y la más grande lección contra ambos. Debería ser obligatoria una visita allí. Ante tanto horror, el alma siente una pulsión de rechazo a la violencia y al tiempo, de amor al hombre y a la vida. Es aquello la derrota total. Ni el aliento palpita, ni se escucha el susurro del viento.
ni los pájaros cantan. Si acaso se percibe el silencio, un silencio cósmico, denso, hueco, muerto, la desolación. Y comienza el poema. Campos de muerte hay donde la muerte vive, silencio, soledad, donde el horror reside, silencio, soledad y muerte. Siento piedad, siento vergüenza al verte, siento mi sangre helada, siento un hondo vacío, siento la inmensa nada, siento la mano del odio en el aire trepidante y frío, siento el dolor del pueblo como mío. Y tengo miedo, porque el tono de fuego pueda bramar de nuevo. Nunca vi pasión tan honda, tan sentida. Me aterra pensar que en esta tierra pudo algún día florecer la vida. Qué bárbaro motivo el de la guerra. Cuánta sangre, mi Dios, y cuánta pena. Cuánto dolor y espanto en estas piedras. Qué intensa oscuridad en esta luz serena. Quisiera oír bajo las ruinas un suspiro. No hallo sino desolación, y en sus caminos, regados por la sangre, la aflicción de ver a cada paso su destino. Oh monumento atroz a la barbarie, lloran los muros porque los muertos callan. ¿Dónde fuiste? ¿Dónde fueron tus hijos, Belchite? ¿Dónde se hallan? No me contesta nadie. Que me responda España. Nadie, lugar de nada y de nadie, y sin embargo la muerte sigue flotando en el aire. Piedras que fuisteis un día testigos mudos de amores, lloráis de melancolía. Rezuma la sangre fría el rodal donde las flores brillaron con lozanía. Y lloran los moradores de las entrañas umbrías, fosa común de españoles. Calles sin nombre, sembradas de dolor, caminos que van a ninguna parte, iglesias bombardeadas, tortura del peregrino, amargo reino de Marte. Tus casas deshabitadas, abatidas, desoladas, son las inmensas heridas de las inmensas jornadas, son las siniestras moradas de las almas ateridas, apagadas, extinguidas. Belchite, silencio y muerte, desolación, los hermanos frente a frente, la guerra, la destrucción. Grita el silencio enterrado, cabalga la soledad. Un eco desconsolado escucho, ¿quién gritará? Gritan los muertos que fueron, grito de inmortalidad. Mi sangre y su sangre grita, clamando justicia y paz. Por favor, pongan los móviles en sí modo silencio. Podemos parar por ahí con mensajitos. Serafín, ¿tú quieres salir algún día a decirnos algo? Sí, pero saldré a última hora. Pero sales, vas a salir. Ahora no. ¿Cuándo? El último. Pero hoy. ¿Eh? Hoy. Sí, saldré. Bueno, quiero cerrar. No tengo nada previsto. Iré pensándolo mientras. Bueno, pues seguimos ya por aquí, Ángeles. Oye, si no, que pedimos quien quiera salir. ¿Quién quiere salir? Al principio. Venga, Ana. Muy buenas tardes. Buenas tardes, queridos colegas, compañeros, amigos. Qué bonita tarde vamos a pasar. La bailarina, qué alegría me das que venga hoy. ¿Dónde la tenemos? Todavía no, vendrá más tarde. Bueno, yo voy a ver cortito, lo mío es muy cortito.
Es que a mí no me gusta el micrófono. Bueno, Es que la luz del mar mejor. acrecienta mi verso. La luz del mar acrecienta mi verso. Te cubres de sal y de arena. Nadie puede cambiar ese lado tuyo salvaje. Clara luz en tu rostro. Mis ojos ante tu figura. Tanta plenitud aviva mi alma. Te siento, amor, más alto que las nubes. Respiro de tu aliento. Te pueblo de amor. Las caracolas generosas se acercan a nuestros pies donde rompen las olas, sirviendo a las manos de un niño. Testigos de la vida los moluscos muertos, iniciales de amor propicio. Solo tu voz resuena por encima del oleaje. Muchas gracias. Como estamos en San Juan, que mi hija nació en la noche de San Juan, en la noche, mi hija Ana, porque has empezado, pero vamos a noche pedir solo de uno San cada Juan, en la hoguera abiertas llamas, hojarasca, flor del cardo seco, en la noche de San Juan, culminan sortilegios, arden en llama los ritos y ancestros. Todo lo viejo queda olvidado y consumido. En este amor de lumbre todo queda expuesto al olvido. Ingrávidos anillos de humo en el cielo, va danzando entre chispas todo lo viejo. Hoy se imprimen razones y desasosiegos. Solo el amor rasga la noche entre corrientes marinas de perfecta danza. En la noche de San Juan vaga mi alma. Soy un ángel desolado en vuelos de esperanza. Muchísimas gracias. Pero no eres igual que Ana, por favor. Ana ha dicho dos, no digáis dos porque si no vamos a acabar muy tarde. Y es verdad que la noche de San Juan, me ha gustado, Ana, la noche de San Juan. A mí me gusta escribir deseos, bueno, he leído que son da buena suerte, deseos y quemarlos en la hoguera. Y quemar zapatillas, zapatos viejos en la hoguera de San Juan. La silla, la tenea, ¿te acuerdas? Escribir deseos y tirarlos a la hoguera para que se cumplan. Exactamente. Seguimos. ¿Quién quiere salir? María José. Vamos. Bueno, buenas tardes. Y voy a leer un poema mío que se llama Jesús de Nazaret y que más o menos plasma la idea que yo tengo de lo que es Jesús de Nazaret y de sus enseñanzas, escrita en una estrofa popular que empezaré ahora. A ver. Pasando por una calle noté que un pobre pedía, un pobre necesitado de pan y de compañía. ¿Qué te pasa, pobre hermano?, le pregunté con cariño. Y él me contestó al momento: estoy así desde niño. Mis padres se me murieron y una pariente lejana me echó de mi casa y ves que me dejó a la solana. De la caridad viviendo, miro a gente sin entrañas, pasan de largo y me dicen que me vaya a las montañas, que cace patos y liebres como el hombre primitivo. No me dan nada de nada, ni me enseñan un cultivo. No te preocupes, muchacho, que yo te consolaré. Ven a mi casa y allí un trabajo te daré. Gracias, Señor, ya encontraste a Jesús el Nazareno, en ese pobre muchacho al que has sacado del cielo. Muchas personas desean ver un Jesús hecho carne y no se dan cuenta nunca que está en la gente con hambre, en los hombres sin cariño, en los hombres sin amor,
en todo aquel que sufriente aguanta pena y dolor. No está tampoco en la Iglesia, no está tampoco en los ritos, está en todas las personas que piden justicia a gritos, y en aquellos que también piden que se les comprenda y que escuchen sus problemas y que el mundo los atienda. Muy bien. Tenemos una invitación al final, se nos va a hacer muy tarde. Vale, gracias. Seguimos. ¿Quién quiere salir? Eugenio. Después, Eugenio. Después de Eugenio. Eugenio. Buenas tardes. Hoy una vez más voy a escuchar un poema de un amigo mío que ya lo habéis oído muchas veces, que se llamaba Rafael Fernández. El título es Bandera de Paz y tengo el gusto de dedicárselo a nuestro amigo Rumaldo. Muchas gracias. Yo quiero una bandera que de cristal y acero no tenga antagonismo ni fronteras, ni enarbolada por manos crispadas de odios y rencores provoquen la guerra al mundo entero. Yo quiero una bandera en cuyo escudo se borde con el oro del amor, en paz fundido, un corazón, dos manos estrechadas con vigor, en paz, no cadenas ni barrotes enmohecidos. Yo quiero una bandera que su asta se halle asida en paz, sin importarme la raza ni el color, por manos del trabajo encarecida. Yo quiero una bandera que, surgida de la paz, del perdón, de la armonía, ondea el viento de la más sana alegría y al hombre de sus nobles sentimientos. Yo quiero por bandera un arco iris, que después de esta humana tormenta nazca fecunda paz, y en su etéreo color invada el mundo. Yo quiero una bandera que guíe al hombre por sublime camino, clavada en el centro de la tierra, que en amor, trabajo y libertad pregone siempre paz y nunca guerra. Muy bien. Seguimos. Versa. ¿Quién es tu nombre? Pedro Crespo. Discúlpame que no me acuerdo. Voy a leerles dos poemas que son muy clásicos. Me parece que la segunda tengo por aquí. La otra vez leí dos sonetos, esta vez leeré un soneto y un romance. El soneto es metafísico, estilo Toledo, y habla sobre la vida y la muerte. Tampoco requiere mayor capacidad, pero para que no se me pierdan cómo entiendo yo la vida. Se titula Caduces de la edad y lleva la siguiente cita: cerrar podrán mis ojos la postrera. Francisco de Quevedo. Lo mejor de vivir es no pensar. No pensar que al vivir todo es morir. No pensar que nacer es ya partir y no volver jamás a regresar. Crecerás y al crecer todo es quemar una etapa, una edad en el vivir, ardiendo en lo pasado sin sentir un porvenir seguro al que abrazar. Saber a ciencia cierta que habrá un día donde hallarás
sin más la hora certera que cercene esta frágil melodía. Saber la vida noria verdadera, arrojando años con monotonía, hasta poder echar la hora postrera. Gracias. Y ahora es largo. Es largo, sí. Si Lorca los escribía largos, yo no voy a ser menos que Lorca, con tu permiso. Es que, mira, Ana ha dicho dos y he dicho, no hagáis igual que Ana, decir dos cada uno porque... Voy a decir dos. Voy a decir dos. Mira, si quieres otro, pero corto, ¿verdad? Vale. Otro soneto. Corre. Es que un romance puede ser corto y puede ser larguísimo. Tú eres muy amiga de Lorca, ¿verdad? Yo sí. Creo que lo recitas muy bien. Lo admiro mucho a Lorca. ¿Lo admiras y lo recitas muy bien? Sí, lo tengo memorizado. Y yo lo tengo memorizado delante de algunos de 40 versos. Sí. ¿Lo sabrás tú? Sí, claro. Pero es que aquí, fíjate cuántos somos. ¿De cuántos? Si todos dicen dos. Vale, Si todos 10. No se hable más, porque estamos más perdiendo el tiempo en esto, pero no te preocupes. No voy a decir un soneto porque hoy no tenía yo preparado un soneto, ni puedo permitir, porque... Quiero decir, no puedo permitir que me digas tú si leo un soneto o leo una décima. O la Ella puede decir. no pasa nada. Que cada uno queramos poner nuestra voluntad, eso puede ser. Que yo no pongo mi voluntad. Yo he visto que se leían aquí dos poemas, yo tengo los poemas y... Sí, perfectamente. Cuando Ana ha dicho no hagáis igual que Ana, porque si no, no terminamos esta noche. Pero entonces, ¿cuánto vamos a leer? ¿Uno o dos? Vale, yo voy a leer... Solo uno, tres. cada uno. Bien, voy a leer porque por eso. Se titula Morir de amor, no voy a decir más. Discúlpenme, no quería yo... No quería encontrarme con esto, me resulta violento, créanme, de verdad. Discúlpenme encontrarme en una situación así, la voy a subsanar. Se titula Morir de amor, no va a ser un romance, no lo voy a leer, sino que voy a leer efectivamente 3 o 4 versitos que dicen así. Otro lema que dice, voy a morir de amor, yo no soy un desertor. Corre el año 39 y la guerra no se acaba. Mas un recluta fascista desea ver a su amada. Tras el toque de retreta ha planeado la marcha. El pueblo no queda lejos y la noche bien lo ampara. Cualquier sacrificio es poco para aventura bien dada. ¿Seguiría así hasta 40 versos? Pero que siento, ¿Qué importa? Un aplauso grande. Bueno, seguimos. ¿Seguimos? Leonor, ¿quieres salir ya? Quiero. Bien. Eso, que te den caso nunca. Bien. Sublime es lo extraño, por lo cual me imantas. Sublime es lo extraño, sin lo cual me imantas. Cuando te leo de adentro afuera y de fuera adentro, persigo la sed de los prodigios que no tengo
Eres como la dureza del cosmos inabarcable. Suena el teléfono. A su lado una rosa metida en agua se agita y el agua se mueve. Descuelgo. Al otro lado oigo un anhelo de deseos y una cúspide de besos. Cuelgo pausadamente. Sin duda la llamada no era para mí. Ana Mulgoska. Bueno, voy a leer un poema apto para niños. Este lo escribí porque participo todos los sábados en un juego en Facebook que se llama Sábado de las Letras. Nos mandan una imagen y nosotros tenemos que hacer un poema. Y esta en particular era un árbol rodeado de una bóveda, de un alba. Árbol solitario. El árbol solitario espera que alguien venga a darle un abrazo. La noche llega y el árbol quiere dormir bajo el cielo de regaliz, pero sufre de insomnio y para calmar su ansia se queda de charla con la luna de nata. Y llega la mañana y tiene sueño la luna y el cielo desayuna café con tostadas. Y aparece la bóveda de nubes alegres, juguetonas, bailarinas, igual que palomitas de maíz. El árbol solitario triste las mira y ellas le sonríen y se agrandan y se convierten en merengue y chantilly. Llega el sol de vainilla y un ojo le guiña. Las montañas se despiertan, parece que están hechas de flan y de natillas. El árbol solitario no está solo, pero quiere un abrazo. Se pasa el día y el sol de vainilla cambia su fisonomía y ahora es de mango y papaya. El árbol está de charla, se va el sol a dormir y también las nubes de chantilly. Se despierta la luna de nata y el cielo se hace regaliz. El árbol solitario se quiere dormir, el cielo está callado, la luna le deja con algo de tristeza. Hoy su amigo tiene sueño. El árbol cierra los ojos, no quiere charla, murmura un débil hasta mañana. Gracias. Seguimos. ¿Antonio? Pues ha sido un poquito violento, ¿no? Se ha ido además. Se ha enfadado. Mejor. Aquí. Mejor. Se ha ido. Mejor. ¿Eh? Ya. No sé. Ya te mandaré. ¿Dónde está? O no. Yo creo que no. Sí, se ha ido. Sí, Sí, volver a otro día, no te preocupes. Ah, no, pero se ha enfadado. Yo he intentado decirle todo. Amabilidad. Antonia, Bueno, pues muchísimas gracias. Vamos a escuchar a Antonia. Muchísimas gracias, como siempre, por la magnífica organización y por hacernos disfrutar con la poesía y por compartir con vosotros lo mejor de cada día, para que no pase el día y digas que no lo he hecho. Vivir la vida. Es un poema que he hecho hace poquito. Es la fuente de la vida la que emana de los cielos. Las alegrías, las penas, en el vivir son asientos. Somos huesos, somos carne, y el cuerpo mortal tenemos. El espíritu es lo noble, él nos dice lo que es bueno. La vida es una aventura, hay que vivirla contentos y haciendo el bien a raudales. A nosotros nos lo hacemos, pues el que siembra recoge y el que no termina enfermo. Si la conciencia no es laxa, tendremos muchos aciertos y por el camino certero andaremos largos trechos. Los que piensan que la vida es solo un soplo de viento que con la muerte termina, pueden estar satisfechos, pues la vida es un regalo y hay que apurarla con celo. Y hay que vivir contentos, porque en la vida terrena se ganan laudes para el cielo.
Si cuando sientes tristeza miras donde haya flores, sentirás menos pena y evitarás sinsabores, porque la vida es bella, y si los buscas, siempre encontrarás colores. No pases muy malos ratos, no padezcas desazones, pues dejando pasar el tiempo, se arreglan muchas cuestiones. Elige bien el camino, pues alguna que otra pena todos hemos tenido y al final airosos hemos salido. Lo que puedas hoy disfrutar, no lo eches en la cuneta, pues el mañana es nebuloso e ignoto, cual un cometa. Si al pasado tú te enganchas y sufres todas tus penas, tu vivir será muy triste y tu dicha muy pequeña. Si te falta la ilusión, la vida no va de nada, y si además la sonrisa la tienes muy olvidada, serás tan solo una sombra, una huella abandonada. El vivir es un paraíso, y al creerlo ardientemente, me lo digo, y también te lo digo. Manuel, Santi, sí, Manuel después de Santi. A ti. De ayer a hoy, un poquito tiempo. Bueno, buenas tardes a todos, menos a uno. No, que no se emociona. Es que resulta que yo ya me he felicitado la tarde cuando me he despertado de la siesta. O sea, esta es la verdad. Es a ti. Dentro de mi bloque de diálogos con la luna lunera, este especial dedicado a Asturias. Me pondré esto para disimular la sangría. No, porque es que luego salen unas fotos y salen unos barrigones, unas cosas. Asturias, mi querida luna lunera cascabelera. Sí, hoy dialogamos de Asturias, y si te apetece, mira que será empezar y no acabar. Sabes que mi abuela paterna era de Salas y siempre nos hablaba de la torre del palacio de los Valdés. Y todos los nietos con la boca abierta. Nos relataba historias y relatos del puerto de Pajares y del desfiladero del Cádiz. Mi querida luna lunera cascabelera nos decía que la fábrica lo era todo en Asturias. En Mieres, las minas de carbón, altos hornos, baterías de coque, talleres de construcciones metálicas, trenes de laminación y Avilés como puerto de exportación. En España habría otras, pero la de Asturias era una de las más potentes de España. Mi querida luna lunera cascabelera, y cuando nos relataba la Reconquista, con don Pelayo a la cabeza, la Santina de Covadonga, Santa María del Naranco y San Miguel de Lillo, y todos los netos con la boca abierta. Los ríos de aguas bravas en su nacimiento y que en sus rías remansan. Desde el Eo, cursando en Galicia y formando su ría compartida por Ribadeo en Galicia y Castorpor en Asturias. Pueblos pesqueros y playas de belleza sin par en la costa cantábrica occidental. Solo por poner dos ejemplos, Luarca y Cudillera. Mi querida luna lunera cascabelera, el Cabo de Peñas traza una divisoria natural entre la costa occidental y la oriental. Aquí destacada Gijón y su museo. Playa de San Lorenzo y ambiente académico por la Universidad Laboral. En el interior, la capital del Principado, la serena y bella Oviedo, repleta de monumentos, destacando la catedral y el teatro Campo Amor. Mi querida luna lunera cascabelera, la costa oriental es un encanto toda ella. Cito de corrido: Tazones, Colunga, Ribadesella y Llanes. De Ribadesella podría hablarte largo y tendido, pues pasé varias vacaciones. Recuerdo seguir el descenso del Sella desde un tren de vía estrecha, desde las Riondas, que se paraba en proximidad a meandros del río para ver pasar a los primeros. Luego, a toque de campana, todos a correr al tren,
mi querida luna lunera cascabelera. También te podría hablar de los bufones de cría nueva, o dejarse llevar por la corriente a la puesta de sol con la marea alta en la ría de Villaviciosa. Y ya, recordando los chigres de allí, me apetece tomarme una sidrina en Casa Hortensia, en el centro asturiano de Madrid. Y es de mieles, que espero usátelo con cadena. Muchas gracias. Bravo, bravo. Manuel González, vamos a escucharle. Ayudado por su hija. Esta. Buenas tardes, señores, amigos, todos. Hoy me he tenido que hacer acompañar de mi hija porque mi compañero de versos está malito. Perdóname, Andrés, que este año no pueda ir a Asturias. Sabes que lo siento mucho. Como sabéis, bueno, como saben, normalmente yo siempre digo poemas míos, pero hoy se me antoja el hacerle un homenaje a don Rafael de León, un poema muy conocido de todos, Pena y alegría de amor. Mira cómo se me pone la piel cuando te recuerdo, que por la garganta me sube un chorro de sangre fresca de la herida que atraviesa de parte a parte mi cuerpo. Tengo clavos en las manos y cuchillos en los dedos, y en mi sien una corona hecha de alfileres negros. Mira cómo se me pone la piel cuando te recuerdo que soy un hombre casado y sin embargo te quiero. Entre tu casa y la mía hay un muro de silencio, de ortigas y de chumberas, de cal, de arena, de viento, de madreselvas oscuras y de vidrios en acecho. Un muro para que ya nunca lo pueda saltar el pueblo que está rondando las llaves que guardan nuestro secreto. Y yo sé bien que me quieres, y tú sabes que te quiero, y lo sabemos los dos, y nadie debe saberlo. Ay, pena, penita pena de nuestro amor en silencio. Ay, qué alegría, alegría, quererte como te quiero. Bravo. Nuestro amor es agonía, el luto, angustia, llanto y miedo, el morirse a cada paso y seguir viviendo luego con una espada de punta siempre pendiente en el techo. Cuando por la noche a solas me quedo con tus recuerdos,
derribaría la pared que separa nuestro sueño y rompería con mis manos de tu cancela los hierros con tal de verme a tu lado, tormento de mis tormentos, y te estaría besando hasta quitarte el aliento, y después, ¿qué se me daba ya? Quedarme en tus brazos muerto. Salgo de mi casa de campo, solo con tus pensamientos, para acariciar la tela de aquel pañuelo que se te cayó un domingo cuando venías del pueblo y que no te he dicho nunca. Mi vida, que yo lo tengo, y miro tus iniciales y las repito en silencio para que el campo sepa lo que yo te estoy queriendo. Ayer por la Plaza Nueva te vi besar a mi niño más pequeño. ¿Y cómo lo besarías? ¡Ay, Virgen de los Remedios! Que fue la primera vez que a mí me diste un beso. Llegué corriendo a mi casa, alcé mi niño del suelo y sin que nadie me viese, como un ladrón en su acceso, en su cara de amapola, mordió mi boca, tu beso. Mira, pase lo que pase, aunque se hunda el firmamento, aunque tu nombre y el mío lo pisoteen por el suelo y ponga nuestra bandera de amor a los cuatro vientos, sígueme queriendo así, tormento de mis tormentos. ¡Ay, qué alegría y qué pena quererte como te quiero! Las dos señoras que hay detrás de Manuel van a salir detrás de Manuel. A ver. ¿Sales? No me han escuchado. Muy bien. Después, Leonor. Hola. Buenas tardes. Yo hoy, de las pocas veces, no voy a recitar un poema mío, pero es que acabo de sacar un libro de Miguel Hernández que se llama Miguel Hernández llegó con 3 heridas, porque este año es hace 80 años que murió Miguel Hernández. Se está presentando en distintos sitios y después del verano hay 8 o 10 escenarios para presentar. Entonces yo voy a hacer un homenaje hoy a Miguel Hernández y voy a recitar la elegía posiblemente que más se conoce, que es la que dedico a Ramón Sigé. Ramón Sigé, ¿quién se llamaba Ramón Sigé? Se llamaba José Marín Gutiérrez. Murió a finales del 35 cuando hay una desavenencia con el poeta. Y él sufrió tanto que cuando le llegó la carta de que había muerto, ya estaba enterrado. Entonces, él murió en la Navidad del 35 y el poema está fechado el 10 de enero del 36. Quiero decir que fue muy rápido cuando lo compuso. Pues Luis, qué pena que no viniste ayer a la Estuve. ¿Estuviste? Sí, te vi a ti y a ese señor de barbas, también le vi. A Santi. Y Isabel Morió, que te gana.
En Orihuela, su pueblo y el mío, se me ha muerto como el rayo Ramón Segé, con quien tanto quería. Yo quiero ser llorando el hortelano de la tierra que ocupas y estercolas, compañero del alma tan temprano, alimentando lluvias, caracolas y órganos, mi dolor sin instrumento, a las desalentadas amapolas de tu corazón por alimento. Tanto dolor se agrupa en mi costado, que por doler me duele hasta el aliento. Un manotazo duro, un golpe helado, un hachazo invisible y homicida, un empujón brutal te ha derribado. No hay extensión más grande que mi herida. Lloro mi desventura y sus conjuntos y siento más tu muerte que mi vida. Ando sobre rastrojos de difuntos y sin calor de nadie y sin consuelo voy de mi corazón a mis asuntos. Temprano levantó la muerte el vuelo, temprano madrugó la madrugada, temprano estás rodando por el suelo. No perdono la muerte enamorada, no perdono la vida desatenta, no perdono a la tierra ni a la nada. En mis manos levanto una tormenta de piedras, rayos y hachas estridentes, sedienta de catástrofe y hambrienta. Quiero escarbar la tierra con los dientes, quiero aparcar la tierra parte a parte, a dentelladas secas y calientes. Quiero mirar la tierra hasta encontrarte y besarte la noble calavera y desamordazarte y regresarte. Volverás a mi huerto y a mi higuera. Por los altos andamios de mis flores pajareará tu alma colmenera de angélicas cerceras y labores. Volverás al orgullo de las rejas de los enamorados labradores. Alegrarás la sombra de mis cejas y tu sangre se irá a cada lado disputando tu novia y las abejas. Tu corazón ya terciopelo ajado llama a un campo de almendras espumosas mi avariciosa voz de enamorado. A las aladas almas de las rosas, de almendros de nota te requiero, que tenemos que hablar de tantas cosas, compañero del alma, compañero. Ahora que sepáis que publicidad, este libro ya está en los almacenes y que, en fin, y que tiene mucho éxito. Antes de salir se han vendido más de 200, por el pueblo. Y ya te mandé un WhatsApp. Y estuve ayer. Lo presentaremos ya. Sí, lo hablamos. Pues seguimos. Hola, sí. Dime el nombre que Javier. ¿Javier qué? Hola, buenas tardes. Voy a ver... A escuchar a Javier. Hola, voy a leer teatro en verso. Este es un diálogo entre Shiva y Uma. Uma es el nombre que precede a quien luego llega a convertirse en Parvati, que es pertenece a la mitología oriental, hindú. Con la miel de mi beso embalsamada, te has venido a mis sueños desde que te conozco. De húmedo humor y ardiente, anhelosa por darte queriendo, te esperé desde cuando te vi en sueños. A ti me encuentras yendo. Nos amábamos. Podría dibujarme tesitura en susurros quien discurría, dándote vida y goce conmigo, que nos entregaríamos desde que nos viéramos. ¿Cómo evadir, volver mi lumbre allá, por vez primer, amártele
a oscuras. A 10 semanas la esculpí que dejas, colgué mis botas anchas de 1000 noches. Hace 11, ¿quién tu jácara incipiente gozara leyéndote a caricias, cuando sin desvestir me desnudas? Hoy, mañana mi único tú, pichón, Zura ya no arraigó en tu mundo, se te ha de sueños ido. Brindártelo a ti en vísperas de yo alumbrar, quisiera la maravilla del quiñol, suspende tu juicio. ¿A dónde vas, dejándome sin mí? Valga intervalo, monzón en que en cintilo encontraste al recién. Desconocidos, fuera, te adoro, cerca, dentro, me envuelves y prorrumpe borbollón lujuriante. Convídame a tu alcoba o devuélvete a mis sueños como eres, ya que allí amas, hiedra en lluvia de arrullos. Mi bembo, silbo a sorbo, palpa el cosmos, amárralo sobre tu piel, o voy a morirme remota de no verte rutilar en fermento el alba que le hicieses de beber tu sonrisa. La estancia se nos abriría, lúcida, extensa. Clemátides tus comisuras bullan a medida que mullas a las mías, con la lengua sembrada en rosca desde antes de conocernos. Hagamos, sin dejar de volvernos a inquirir, bucle arriba, que se nos porte como el beso quiera, gruñéndonos enloquecidos, juntos a recorrer el cielo de la gran noche que hay todos los días. Tú estrenas corazón, ahí reside tu amada, y ante su esencia irás cuando culmines, llevándola en tu palpitar allí. Antes, ámesete después de amar. Sed con quien os merece, sabroso aquí feliz. Confiésate a ti, sobre ausente, que irías a incumbir a mar de amores flamante, si anclara por instantes para siempre a tu orilla. Gracias. Seguimos, Leonor. Vamos a escuchar a Leonor y después a la niña. Después, primero Leonor, ¿no? Después la niña. Sí, venga, ¿qué quieres ser? ¿El micro este?
amigas y amigos, Vamos a escuchar voy a recordar, porque se ha mencionado aquí a las abuelas, ese recuerdo que tenemos de ellas tan entrañable, y claro, también a mi tierra, y como se ha nombrado Asturias y se ha nombrado León, que yo soy leonesa, pero también muy unida a Asturias, donde tengo familia. Entonces vamos a recordarlas. Mientras la eternidad se llena de melodías, la ausencia para brindar a mi abuela Marcela, leonesa, nueva vida. Clara mirada, en surcos de sereno rostro, dos largas trenzas de fino hilo blanco ondulan primero en caracolas, recogidas luego mientras se baña la madrugada. En la cabeza el pañuelo oscuro, seda brillante para las fiestas, alas a punto de volar, su nudo, delantal negro de satén y encaje de puntilla, pañuelo blanco de 9 pintas negras en el bolsillo y espejito redondo para la rija. Niña, ¿tengo limpio el ojo?, me dice a cada poco. Y aquí, un frasquito de perfume por si llegan las visitas. Ligeras manos ajadas retuercen la lana. Baila el huso en el suelo. Entre tanto, en las largas tardes de estío, floreado patio, en los cortos días de invierno, ígneo brasero, desgrana la firme voz historias. Juan el tonto, Garbancito, el lobo feroz, la barriga llena de piedras. Cuánto olor, afecto en la madre que engendró a mi madre para que yo naciera. Mas en el rincón de la gran alcoba del pueblo amado, un hálito, un débil suspiro, de las vigas del alto techo, rayos de luz opaca, filtra la ventana, en el umbral, la mirada infantil, huele a muerte, presiente pérdida, ausencia. No duerme en casa de los mayores. En el sueño, espíritu en sábana blanca, miedo, sobresalto. Mas a plena luz del día, arropada en el rumor de la fuente, contempla el cortejo, leve cuerpo, a hombros de 4 hijos. En los pañuelos de 3 hijas guardan el llanto camino del campo santo, y un grito escucho que hiela el viento. ¡Madre! Tenemos una sorpresa. Isabel, vamos a escuchar a esta preciosa niña. Buenas tardes. Mi abuela, Leonor Merino, ha dedicado un poema para sus nietos, que son mis hermanos y yo. A mis nietos. Hay hombres que conocen mares de la tierra. Unos saben nombres de peces que surcan sus aguas. Otros estrellas que rielan en aquellos. Otros insectos que asoman la tierra.
Pocos cabalgan en sus sueños, abarcan sendas, abrazan seres, arrojan lágrimas por tanta mirada ciega. Ensoñación, puerta a la imaginación, dulzura, ventana a la ternura. Con esos mimbres os acompaño cantando. Y le tapaba un poquito, hacía sombra el micrófono. Pero bueno, se ha entendido. Pero ahora sí se... hemos oído muy bien. Gracias. Y qué bonito. Que siga así, que siga. Seguimos. Pilar Berber. Después, a ver, por aquí. Hay dos señoras detrás de Manuel. Las dos señoras que hay detrás de ti. ¿Van a salir aquí? Nosotros es que no. No recitamos, somos acompañantes. Muy bien, bienvenidas. Y detrás. Pilar, ¿está Pilar? A ver, que no veo, es que no me veo. No te dejaba ver el micro. Isidro, no hay alguien antes de Isidro. Que no le veo la cara. Pilar Mateo, después tú. Sí, es que no le veía la cara. Pilar, vamos, de Pilar Mercury también, ¿no? ¿Qué? Está Mercury. Mercury, sí, acaba de llegar. Por eso, de repente digo, está. El profesor Mercury. Ahí está. No sé si oye. Sí. Buenas tardes. Yo voy a leer un soneto dedicado a Miguel Hernández, del libro que acaba de hablar mi compañero Luis, y lo está presentando y más que lo va a presentar, yo ya le tengo. Y me he copiado aquí ya en el móvil uno de los sonetos dedicado a Miguel, de su libro, sí. Y se titula La muerte no cayó tu poesía. Miguel, tan solo pudo ser traición, privándote de aquella libertad, por tan solo escribir tu bondad y dejarte morir en la prisión. Pero siempre fiel a tu condición, te escribiré poesía con verdad, por tu forma de ser y voluntad. Al que siempre fue fiel tu corazón, la muerte terminó con tu persona, mas no pudo callar tu poesía. Basta. Tan cortito, me he quedado así, yo claro, he quedado y digo, no hay más, si más se movía, no había más. Seguimos, Pilar Mateo. Y después Isabel Morio. Pilar, vamos a ver. Buenas noches. Es un poema que voy a dedicar a Romualdo, gran marino, y a quien quiero mucho, y a Soler. El vuelo de la gaviota. Cuando a la mar admiraba, mientras la bruma dormía, unos sutiles murmullos del horizonte surgían. Era una bella gaviota que hacia la barca venía, haciendo guiños de lejos al acercarse indecisa, pues al volar en la noche perdió su norte y su guía, mientras el triste barquero sin la gaviota suspira. Ella salió una mañana desde la costa, escondida, acompañando a un marino que desde un barco partía, dejando atrás a la dársena de oscuridad revestida.
Y cuando el barco besaba el horizonte a porfía, todas las blancas gaviotas fueron tornando a la orilla, con excepción de una de ellas que se quedó malherida, vagando el joven marino por soledades sombrías, ante ese piélago azul que al infinito seguía, cabeceando ya el barco bajo una clara llovizna. Al advertir el barquero que la gaviota se agita, le regaló un lugar nuevo cerca del mar y su quilla, y a la bahía acercó hasta tocar la baliza, habiendo a bordo vivido una sutil fantasía. Aquí estamos. De ayer a hoy. De ayer a hoy, que no lo diga. Bueno, ayer fue un día maravilloso, increíble. Yo tengo que dar las gracias a todos los componentes del grupo que organicé para este gran homenaje a Miguel Hernández, uno de los poetas más importantes, más grandes de este país, de la generación del 27. Entonces, hoy voy a cambiar nada de Hernández. Hoy me pasó a Benedetti. Vamos a variar. Miguel Hernández ayer fue apoteósico. Estaba casi lleno en el salón. No, yo alucinaba. Me encontré con cantidad de amigas, de gente que respondieron maravillosamente. Algunas, de hecho, aquí tengo algunas. Y salimos muy contentos y luego estuvimos por ahí de copitas y nos pasamos de maravilla. Yo dejé al final. Os dejé al Sí, final. bueno, no podía, claro, pero ella cumplió maravillosamente. Vino a los ensayos, porque hicimos varios ensayos, porque era un recital fuera de lo corriente, era un recital a 8 voces, muy largo, muy intenso, con gente que sabe recitar muy bien, porque eso es fundamental para recitar a Miguel Hernández. Y bueno, resultó fantástico, yo salí muy contenta y luego he dormido como un león, porque estaba muy cansada de todo el proceso. Bueno, yo me pongo nerviosa, a mí me entran maripositas en el estómago cuando hago algo. Luego ya una vez que estoy metida en el ajo ya me olvido, ¿no? Pero lo paso mal, sí. Bueno, vamos a leer un poema de Benedetti. Benedetti es uno de los grandísimos poetas suramericanos, de los grandísimos, para mi gusto, y para la opinión de muchos entendidos de poesía. Él era muy crítico con el mundo que vivía, con la sociedad, y este es muy divertido, porque se llama Los Pitucos, que es como decir los niños, ¿no? Y les enseña a los pitucos pues una serie de cosas, de diferencias sociales que hay en su país, en la ciudad de Montevideo, donde él vivía, y bueno, yo creo que es hasta muy divertido el poema. Vamos a salir un poquito de Hernández, que llevamos muchos días con Hernández. Nos dice el gran Benedetti, Los Pitucos: hijo mío, recuérdalo, son estos los pitucos. Tienen un aire, verdad, que es un desaire. Tienen la marca, verdad, de su comarca. Mira, son los pitucos. Nacen junto a la rambla, respiran el salitre, le hacen guiños al sol, se rascan el ombligo, duermen siestas feroces, besan con labios blandos, y en la rambla se mueren y van al paraíso. Y claro, el paraíso es también una rambla. Fíjate bien, son ellos, los pitucos, casi una raza aparte. Son nietos de estancieros, primos de senadores, sobrinos de sobrinos, de heroicos industriales. Son ágiles, imberbes, deportistas, cornudos. Mira cómo te miran, bajo sus lentes negros, pero no te preocupes. En el fondo son buenos. Aman los dividendos, escuchan a Stravinsky, se bañan diariamente con jabón perfumado y a la hora del crepúsculo bajan todos al centro. Hijo mío,
Prométeme, nunca intentes hacerles zancadillas. Los pitucos son tenues, los pitucos son blandos. Una bocina, un grito, a veces una huelga, les arruina la vida. En ocasiones, raras ocasiones, se hacen los malos, dicen palabrotas, pero después se mueren de vergüenza y allá en su diario íntimo se azotan con metáforas. Hijo mío, recuérdalo, son estos los pitucos. Tienen un pelo, ¿verdad?, que es terciopelo. Una cadencia, ¿verdad?, que es decadencia. Tú déjalos pasar, son de otra raza. Admíralos, toléralos, apláudelos, escúpelos, tírales caramelos, cualquier cosa. Después, cuando seas grande, y tengas un hijo, lo tomas de la mano, lo traes aquí a las Ramblas y sin darle importancia les dices, hijo mío, son estos los pitucos. Estoy retomando y es genial. A ver, ¿qué venía después? A ver, Ángeles, vamos. Carmen. Buenas tardes. Bueno, este poema no es la primera vez que lo leo aquí, pero hoy he querido hacerlo porque creo que es el momento oportuno de leerlo. Está dedicado al Centro Asturiano. Doy las gracias de todo corazón al Centro Asturiano, que nos permite reunirnos el cuarto martes de cada mes a recitar nuestras poesías con amor y con entusiasmo. Gracias por darnos esta gran oportunidad, que hacemos entre todos un bonito recital, donde la cultura se convierte en poesía, todos aportamos nuestro granito de arena sin diferencia de edad. Gracias a su presidente y también poeta Andrés, que preside el centro con interés y alegría, de ver cómo se llena de gente la sala que venimos de distintos puntos de Madrid cada día. Gracias a su directora, una gran mujer, Soledad Martínez González Duarte, que dirige este evento con ilusión, lealtad, respeto y mucho arte. ¿Qué puedo decir de ella si todos la conocemos? Una excelente poeta, escritora y gran persona, llena de embrujo, elegancia y simpatía, dispuesta a ayudar a los demás a todas las horas. La han nombrado hija adoptiva de Asturias, título que se ha ganado a mucha honra, al que defiende y lleva con orgullo porque tiene tesón, sabiduría, le sobra. Gracias a todos los participantes y al público en general, cada uno hace lo que sabe y en conjunto resulta un gran recital. Tenemos estilos diferentes y todos tienen su arte y su gracia, sobre todo los mayores de 80 años que nos dan un buen ejemplo con su buena memoria y elegancia. Gracias por la parte que me toca, por sus aplausos y atención. Esto lo he escrito para todos ustedes porque nace de lo más profundo de mi corazón. Gracias a todos, sobre todo a ella. Sí, claro, pero gente chula. Buenas tardes. Yo traigo un poema cortito que escribí a mi marido. Entonces, es cortito para que dé lugar a que lo lean todos. A ver, dice así: te busco. Cuanto más te busco, no te encuentro ese vacío que dejaste. Aquel día me dejaste y en silencio te marchaste. Busco tus besos, tus abrazos, las palabras que de tu boca salían. Busco tus caricias que tanto me estremecían. Busco los recuerdos que guardados los tenías. Busco todo aquello que me supiste dar. Busco la bondad que tenías con los demás. Busco en tantos años de recuerdo paz y tranquilidad. Y mientras encuentro lo que busco, soy feliz con lo que me dejaste. Muchas gracias.
lado? ¿Va a decir algo? No, viene con nosotros. Bueno, Ana María, vamos a ver. Buenas tardes a todos y a todas. En primer lugar, quiero anunciar que este sábado, día 25, entre las 5:30 y las 7, el colectivo de poetas Al-Mansura viene a presentarse al Ateneo a Madrid. Y ha tenido la deferencia de contar con 15 grandes poetas de los mejores de Madrid, entre los que se encuentra nuestra presidenta, el compositor José Luis Pardo, María Ángeles, Ana Ortega y bueno, pues alguno, no lo sé si no lo veo, no, que podéis venir. Va a ser un acto realmente interesante de hermanamiento entre la poesía del sur y la poesía de Madrid, y tal vez en otro momento el hermanamiento venga aquí al centro asturiano. Eso por un lado. Y por otro decir, les anuncié sobre mi libro La mujer de las mil caras en el penúltimo encuentro. En este libro hay grandes mujeres, mujeres importantísimas a las que se les ha dedicado un poema. Es un pequeño reconocimiento desde el punto de vista del ámbito literario y demás. Pero hay grandes mujeres que merecen estar. Mencioné en el encuentro anterior que se encontraba nuestra querida presidenta, imagen del libro, y otras 300 grandes mujeres. No todas son poetas ni todas son escritoras. Yo voy a dedicar un poema esta tarde a una gran mujer, una mujer que ha sido una excelente hija, una excelente madre, excelente abuela y lo más importante, una excelente persona, una mujer que contribuye a que todo sea fácil, que no nos mira ninguna por encima del hombro, que es tal cual lo que es la vida misma, desprovista de orgullos, por suerte. Eso es importantísimo. Ella es nuestra querida Mari Carmen. Ella es Mari Carmen Robledo Forés, que se encuentra en la sala. Pido para ella un fuerte aplauso, que se ponga de pie. Mujer empresaria, baila flamenco, toca las castañuelas y todo lo hace muy fácil. Le dediqué este poema, además de ser imagen del libro, que lleva por título Alegres castañuelas. Flor salerosa, bajo tus castañuelas se cuelgan los sueños masculinos y se rinden los destinos. Cuando chocan tus conchas en el aire vuelan, repicatean con salero, se oye el taconeo y sentir del bailarín, tus arpegios de paso doble y una España cañí. Revierten en los oídos de almas con frenesí. Viva tu pasión flamenca y madrileña, morena bien parecida, hueles a mar y pino, cuando tocas esas castañuelas con arrojo y ebrio postín. Embelesas a poetas y hombres de mucho pedigrí. Tocas en las tertulias con salero y sobre todo gran devoción. Que el universo te atesore, mujer de gran corazón. Gracias. Vaya, qué bonito homenaje te ha hecho, Ana María. Isidro. Buenas tardes a todos. Sube para arriba. En mi intervención del último día dije claramente que la poesía para mí, la primera misión de la poesía era deleitarnos,
entre otras muchas, ya sea con rima, sin rima, y tiene además otras muchas funciones. Yo descubrí la poesía y descubrí que escribirla era como abrir un grifo y dejar salir toda la presión del mundo. Al igual que la música tiene la facilidad de conmovernos y llegarnos al alma. Con lo tanto, mientras mejor es la canción, en este caso la poesía, más nos deleita. Luego está clarísimo. Una persona de la sala me dijo que no estaba de acuerdo. Digo, bueno, pues vale, ¿qué quieres que te diga yo? Y ahí quedó la cosa. Claro que sí. Mi poema de hoy era, y lo traía bien escrito y muy pulcro de esto, pero voy a recitar otro que he estado escribiendo ahí, recordando. Un poema que hace ya varios años que no recito, y se lo voy a dedicar a mi chica, que en el ejercicio de su profesión de supervisora de enfermería se me ha contagiado de COVID y lo está pasando muy mal. De 39 de fiebre y bueno, pues ahí se ha quedado. Espero que vuestros buenos deseos y pensamientos de todos, pues se quede ahí la cosa. Y dice así: este deseo de amarte tan ardiente, esta ilusión del pecho tan callada, este quererte así tan tiernamente, esta pasión que siento desbocada, son por querer tus besos dulcemente, cada mañana, tarde y madrugada, y verte convertida en lava hirviente que corre por mi sangre enamorada. Y es el deseo de amarte noche y día, es la pasión constante y sin sosiego, y es el quererte así que mi alma ansía. Y porque así la vida es tan hermosa, en ti vivo el amor a sangre y fuego. En ti se vuelve dulce mi mirada. En ti mi corazón se vuelve obseso y clama apasionado el pobre preso cuando en tus brazos me sientes amada. En ti se vuelve dulce y delicada toda fuerza empleada en el exceso y tiernamente hasta el último beso, cuando entre sombras ya no somos nada, al repasar tus límites sedosos y curvas de tus bordes tan hermosos, desnudos con pétalos de flor, en ti, y solo en ti tiene sentido que recupere el pecho aquel latido que tuvo en el momento del amor. Y pregúntasme bien por qué te amo. Ay, si yo pudiera contestar. Son tantas las razones que hasta clamo por todas las que tengo para dar. Muchas veces mis lágrimas derramo tratando esa respuesta de encontrar, y solo en los versos que declamo a veces la he podido imaginar. Yo solo sé decirte que te quiero, que te amo cada día más y más, que eres en mi vida lo primero, que es mucho el amor que tú me das, y que siento una pena que me muero cada noche que paso y tú no estás. ¿A quién tenemos? Mercury. ¿El Mercury? Teresa afortunada, que Teresa afortunada. Pues, venga, Clementa. Y, oye, Clementa y tu marido que tiene que salir también a decirnos, a cantarnos. Bueno, pues después de Clementa, lo llamas tú. ¿Sabes?
Muy buenas tardes a todos. Muchas gracias. Yo voy a leer un poema de Confesiones del Alma, antología poética, que tuve el gusto de compartir con otras 3 poetas del habla hispanoamericana. Y dice de esta forma: rosa, color ambicioso rosa, espinas en tus tallos, alfileres sumergidos, punzando en la piel al que te quiso coger. Dolorido hinchazón dolorido e hinchazón, todo por querer oler fugaz esencia y color. Rosa, beso primaveral, pétalo de aquel rosal, que con esmero riego mirándote con deseo, ansío de tu idolatrada imagen, tan fragante al florecer, semejante, que reconfortas al mirarte, estoy muy irregular, persiguiendo así tu forma, como abeja, como el néctar posada en ti, se alimenta el corazón de este tu aroma. Como es muy cortito, me voy a tomar el atrevimiento. No. Ah, ¿no? Ah, pues prohibido. Entonces, si puedes pasar a cantarte una canción ahora o no, Paco, claro. Perdonad porque no estaba muy... Paco, venga, vamos. Parece que no. Vamos al escenario. Vamos a ver. Yo me bajo, vale. Acompáñale tú, Marisol, que ya mayor de edad. A ver, vamos a cantar, a ver qué nos sale Violeta Superior. Ya. Violeta, para ti tengo yo una canción, la misma que aprendí en tu antiguo pregón. ¿Te acuerdas en Granada, al pie del Albaicín, juntos en el jardín que nos dio la ocasión? Sabes que ya no habrá primavera si tú no estás aquí, violetera. Cómpreme usted mis violetas, que son las primeras. Van a traerle la suerte, su suerte es mi flor. Pues piensa que en esta corte francesa eres más que gitana princesa, Violeta de España, tú en tierra extraña vives para el recuerdo de aquel amor. Yo tuve un ruiseñor que llegó a suspirar: ¿para qué quiero amor si nadie me va a amar? Ramito de violetas que luzca en el ojal, me siento emperador de violeta imperial. Era
Al final, Clementa, quien hay a tu lado. A ver, ¿no sales? Bueno, pues continuamos hacia adelante. A ver, ¿a quién le toca? Sí. Pero por aquí, ¿a quién le toca? No, más atrás. Santi, detrás de ti. No sale, pues María José. María José no, sí que toca. José Luis Pardo después. José Luis está por ahí. Sí, silencio. Porque no lo veo. María José. Buenas tardes. Silencio. Voy a leer un poema que escribí dedicado al elogio del horizonte, que como sabéis está en Gijón, Asturias, donde un día tuve el privilegio de ver anochecer y cómo se transformaba la piedra, parece bronce luego. Bueno, yo escribí esto. El horizonte, diluido entre la sal y el soplo, dibuja su elogio en la piedra de brazos en árside. El árside que alberga el viento cargado en siglos. Los siglos que contemplan allí cómo las alas de agua se funden. La noche ha transformado el color de las nubes y el mar continúa, incesante, su eterna enseñanza. Muchas gracias. Soledad. Mira para atrás. Sorpresa. José Luis Pardo. Muy buenas tardes. Como hay poco tiempo, yo venía en el metro siempre vengo ahí divagando y apuntando cosas. Y entonces yo veo un ensimismamiento con las pantallas, siempre las pantallas, olvidándose de hablar, de leer un libro, de conversar. Entonces veo a la gente joven ensimismada, ¿no? En su mundo, poco comunicándose, poco. Entonces, bueno, venía ahí apuntando cosas y al final me he ido a mi campo y dice, tiene otras formas de vivir, de sentir, de saborear, sin entrar en las mentiras que nos marean y nos quitan los valores, y otras tantas de amar la poesía y cantar con la guitarra. Al final me he ido yo a mi campo, pero venía yo divagando en todo eso porque veía a todo el mundo, nadie lleva un libro, todo el mundo en la misma película. Bueno, pues vamos a hacer un poemita que no lo he elegido yo. Un día unos amigos me dijeron, ese poemita está bonito. Y luego salió la canción. No te desnudes aún. Este amor no lo inventamos, eres flor entre los besos, nació antes que los astros poblaran el universo. Este amor sigue creciendo, es tan inmenso en mi pecho, habita en mi corazón, vuela por mi pensamiento. No te desnudes aún, muestra tu alma en silencio. Morir de amor en tus brazos es vivir fuera del tiempo, desnudarnos con caricias y vestirnos con los besos.
a dar al mar de tu cuerpo. Mi urgencia es estar contigo, el amor une los cuerpos, beso el ángel de tu boca y canto el blues del deseo. No te desnudes aún, muestra tu alma en silencio, morir de amor en tus brazos es vivir fuera del tiempo, desnudarnos con caricias y vestirnos con los besos. No te desnudes aún, dame un te quiero. Van mis labios como ríos a dar al mar de tu cuerpo. Y solo soy sin ti, canción sin verso, y contigo, amor mío, en tus brazos poseo el universo, el universo. Muchas gracias, feliz verano. Que no tenemos tiempo nosotros. Bueno, pues llega el 23. Que los datos Son las 9. Bueno. Al profesor piano. A ver, que estoy dejando el piano y a Maricel para cerrar. El profesor No lo veo, Mercury, está ahí. ¿No está? ¿No he visto antes? Mercury. Mercury, ¿estás ahí? Bueno, vamos a escuchar un poema de Manuel González. No es de Manuel González. Manuel González es el que me pidió, es el renunciamiento de Buesa. Es que Manuel González y yo teníamos un proyecto muy bonito para allá, para Asturias. El día 22 y 23 de julio en San Juan de Beleño y en Santa María de Viego, y luego en Cangas de Narcea el 25, pero bueno, pues parece ser que una pierna no le funciona muy bien últimamente y naturalmente pues para eso no hay nada condiciones. Entonces este poema me lo pidió él para allí y ahora me decía, dilo aquí. Venga, vamos a escuchar. Yo lo he dicho, el renunciamiento de Buesa. Pasarás por mi vida sin saber que pasaste. Pasarás en silencio por mi amor y al pasar fingiré una sonrisa como un dulce contraste del dolor de quererte y jamás lo sabrás. Soñaré con el nácar virginal de tu frente, soñaré con tus ojos de esmeralda de mar, soñaré con tus labios desesperadamente, soñaré con tus besos y jamás lo sabrás. Quizá pases con otro que te diga al oído esas frases que nadie como yo te diga, y ahogando para siempre mi amor inadvertido, te amaré más que nunca y jamás lo sabrás. Yo te amaré en silencio como algo inaccesible, como un sueño que nunca lograré realizar, y el lejano perfume de mi amor imposible rozará tus cabellos y jamás lo sabrás. Y si un día una lágrima denuncia mi tormento, el tormento infinito que te debo ocultar, te diré sonriente, no es nada, ha sido el viento, me enjugará esa lágrima
y jamás lo sabrás. Yo no digo nada hoy porque es muy tarde y todavía nos queda... La blanca o cualquier cosa. La blanca o... A ver, ¿quién queda por ahí? Feli. Feli, tú también. Venga, después de Feli... Argemi. Argeme. Argeme, vas a salir. Venga, después de Feli, después de... Pues muchas gracias. Como siempre, por favor. Quiero dedicar este poema muy breve a dos grandes artistas, aunque estamos rodeados de grandes artistas. Precisamente Ana Ortega y mi querido Pedro Crespo Refollo, un gran escritor, poeta, profesor de lengua y literatura y un largo etcétera. Así que para ellos. Decía la niña mía, cuando estaba el agua lejos, yo me moría de sed. Ahora que la tengo cerca, ya no la puedo beber. A tu manantial llegué, rebosante de ilusiones, de pureza, de alegría. Y al tropezar con tus labios, con tus brazos, con tu cuerpo, sentí que la niña mía, beso a beso, paso a paso, poco a poco, se moría, y que el cristal de mi alma en trocitos se rompía. Nunca pude imaginar tal pasión, tal agonía. ¡Que me muero! ¡Que me muero!, decía la niña mía. Y entre el fuego y la pasión, otra mujer renacía, fuerte, orgullosa, feliz, de sentir cómo sentías lo que querías sentir, de saber cómo sabía lo que no podías decir. Buenas tardes. Yo no pensaba salir. Se titula Eterna en horas. Días con horas, horas con vida, momentos de morir, morir en tu sonrisa. Sonrisa sin ropa. Silencio. Ropa a tus pies, pies descalzos, descalzos de emoción. Emociones al amanecer, amaneceres sin sol. Sol de atardecer, atardeceres eternos. Eterno, ¿dónde vas? Vas caminando, poco a poco feliz, feliz aquí contigo. Contigo amor, amor de primavera, primavera eterna, eterna en horas. Gracias. ¿Vamos? Vamos a escuchar. Hola, buenas noches. Pensaba que era la voz, que a lo mejor no era la última, pero sí, ¿no? No. Bueno, yo voy a dedicar un poema de mi autoría, dedicado a la boca de alguien. Ella. Tu boca es aquel lugar donde habito, donde vengo a abandonar todas mis tinieblas. Rompo los bordes, me columpio en su alféizar, cojo fuerza, muerte en su torrente, escucho la voz armoniosa de sus palabras. Tu boca me consuela, me canta, me acuna, me hace creer que todo dolor es nada, me lleva a la mañana encaminando su olor a mi alma y me sirve de rastro al nunca jamás.
Nunca jamás volveré a probarla. Tu boca no engaña, seduce de entrada, muda, encajada en el abismo de las líneas de tu cara. Tu boca me despierta, me cierra, me despedaza. De ella ha salido el caudal de esperanza, muerta al fin como lirios malvas, como cosecha de maíz recién sesgada. Ella me envenena hasta hacerme ver gris la última gota boreal, pasión en cada golpe de encuentro y desencuentro con ella, que repite indefinidamente lo mismo bien marcada. Odio tu boca salvaje, indómita, displicente, tu boca virgen bien guardada, recién arañada, desgarrada, que me llena de placer y me licúa con ganas, que sigue mintiendo aún sola, aun cuando ya no se la guarda. Me levanto una mañana y ya no soy yo, soy otra. Y de ella ya no sé nada, destila noches esperadas no encontradas, repite una danza caníbal de auras. Mi alma se oculta detrás de la última flor del campo sin dirección. Mi lengua no tiene nombre. Me desmaterializo sin conciencia, mientras grito aquella que dibujé como tu esencia. Pretendo un milagro, un único regalo como Día de Reyes. Pero no quieren los astros. Tu boca no tiene oídos, solo ejecuta un aburrido ritual. Gracias. Buenas noches. Marisel, ¿estás preparada? ¿Hay verdad? Es que la voy a compartir. Ya, claro. Ya lo sabía, por eso se dejaba entonces. Lo intuía. Bueno, tenemos en el escenario a Marisel y a Camino de la Fuente, que después nos va a leer una cosita suya. Buenas noches. Voy a cantar el Ave Verum de Mozart. No.
vals de Chopin, que lo titulan el vals del minuto. No es porque exactamente dure un minuto, pero es un vals muy breve y de, en mi opinión, de una gran belleza. Espero que os guste. Voy a interpretar Andaluza. Abusa de la paciencia nuestra. Gracias. Andaluza de Granados. Y os la dedico, bueno, a ti, Soledad, a Andrés, a Romualdo, a todos vosotros con muchísimo, y a mi marido, como no, con muchísimo cariño. Es una pieza que yo tengo especial cariño, porque, bueno, mejor que la interprete. Sí.
queda alguien, ¿no? Quería salir. Es que tenemos la sorpresa final a la bailarina de la danza del vientre que ha venido. ¿Está preparada? ¿No? Pues si quieres sales y dices lo que pensabas recitar. Bien. Después tenemos el vino y las cosas asturianas. Bueno, yo quiero agradecer porque voy a aprovechar este botín. Yo es la primera vez que os conozco. Vine el otro día, me quedé impresionada de todos los artistas y poetas que hay y me emocionó porque yo de poesía no sé nada y quiero venir a veros. Y entonces pues estoy aquí y he escrito una pequeña cosa, me perdonáis porque no tengo nada que ver con vosotros, pero me atrevo, Victoria, me atrevo a lo que me recibís, sois encantadores. Se llama Punto y Final. Ahora ya puedo contar mi punto y final emocional. Soñando la ilusión de un futuro juntos, perdí la perspectiva del conjunto. Quejas, tristeza, amargura. ¿Qué necesidad hay de tan cruda andadura? Destellos de cordura permitieron, con tan duro sufrimiento, terminar. Y poco a poco, el herido corazón por la ilusión frustrada encuentra su verdadera cara y la lucha interna aclara su intención de ser feliz o no. Ya en paz puedo apreciar la gran belleza de mi soledad. Bueno, pues ahora tenemos a Gemma, bailarina que el mes pasado estuvo aquí y quienes se quedaron pues bueno, aplaudieron y les encantó. Ha venido otra vez. Vamos a... Está terminando de vestirse. ¿Qué? Está terminando de vestirse. Pues recita tú que no has recitado. No, mientras que se está vistiendo, mientras se viste recita. Pero no está preparada. Que vengo yo de ayudarla y ya está terminando. Te acompaño en la guitarra. Es que ya a la tarde yo no... Venga, recita. Bueno, al final yo no quería, no quise. Porque tienes que ser como todo. Aquí, venga, no, aquí. Pues, como supongo que sabéis todos, el Mar Menor está enfermo y es un SOS que se está lanzando a nivel internacional. Yo llevo allí pues toda mi vida veraneando y es una delicia bañarse en las aguas del Mar Menor porque son medicinales, calientes, tienen, no sé, tienen un algo especial. Mi poema al Mar Menor. Confieso que te admiro, Mar Menor, que absorta en tu belleza me extasío. Siento que tu embrujo es todo mío, en su íntimo reducto arrollador. Las noches del Mar Menor son noches para soñar, sentarse en su arena fina y su mar y su paz. Sentir que hasta las estrellas te miran de forma especial, reposan con sus reflejos sobre mí, con libertad, con cariño, con dulzura, con su belleza fugaz. La brisa y el aire ponen su amor de nocturnidad, con brillante fantasía, bajo el cielo y sobre el mar, confiriendo a los amantes ese idilio
auxilio ancestral que las estrellas envían, e igual que viene, será. Allí tengo yo una estrella que me saluda al llegar. Todas las noches admiro su brillante realidad, su hermosura, su donaire, como si quisiera hablar de cosas que desconozco. Matices en mudo afán, con su luminosa voz que nadie escuchó jamás, o tesoros escondidos en el fondo de la mar. Y en esa noche estrellada, luciendo como un talismán, mi estrella alumbra en el cielo, alumbra como un ritual. Alúmbrame, estrella mía, alumbra mi oscuridad, protege siempre mi sueño, desde el cielo y sobre el mar. ¡Bravo! ¡Bravo!
Sí, la verdad.
otra. Aquí tampoco lo oigo. Ella bailando no lo oye. Yo lo tenía para atrás, una gimnasta.
escribir poemas es que si escribes posts, que haces lanzamientos, que estás en las redes, nada funciona, nada sirve, porque las... Bueno, pues ahora vamos a tomar el vino.